Assalamualaikum, Bapak. Oh, Bapak. Siapa sih ini nenamu pagi-pagi? Waalaikumsalam. Eh, Ojak, gimana kabar? Sakit? Eh, sehat? Alhamdulillah gesit, Pak. Jadi begini, Pak, badan Ojak kagak enak pisan ini. Kira-kira Bapak bisa nyedot racun di badan Ojak gak, Pak? Kali Bapak bisa nolongin. Oh, tibang begitu. Ya gampang itu mah. Orang bisul kecengklak aja berobat di gua sembuh, apalagi nyedot racun. Kalau lu mau sama siap mah, gua punya alatnya. Mau lu, ha? Bener, Pak. Bapak punya alatnya. Mau Pak Ojak sedot racun sama Bapak? Tolong ya. Ya udah, ntar gua telepon teman gua biar suruh ngambil alatnya. Sekarang kita sakit gigi marah-marah, duduk di tepi bau buntelan, pagi-pagi hawanya cerah, aduk kopi yuk, rada kentelan kita minum. Nah, tuh Jak, alat sedot gua udah datang. Bagaimana? Bagus kagak tuh alat sedot punyaan gua? Bujuk kagak punya beduk kali Bapak ya? Ngapa? Ya kalau nyedot racun badan orang pakai sedot WC. Emang badan saya spiteng. Buset, alat sedot paling bagus tuh Jak. Kalau gua lewat di jalanan orang gua pada minggir. Ayo Jak, sekarang kita sedot racun lo. Jangan bikin malu gua lo. Gua udah pinjemin ini alatnya jauh-jauh. Aci galak kagak mau lo, gue injak batang leher lo lo. Tau gini mah gua nggak minta tolong orang gila.